Waangalizi watukufu ikao ndo mridungao, salama na amani nazimwendelee no pvanu ikao ndo mdjihundrao sasi usiku wa leo. Rende na udjihundra harumwa ze wadjihi za wanu ikao ndo wapanga ye APR Marseille. Ika ngamdjuwa nyontsi pia, zila mbwana mbali na mbali ikao ndo wendelea unazo, ngasina muda wa maha mingi na maha mitsanu waangalizi watukufu. Epvo nge, zo wadjibu holiho leo rende na undjia harumwa mwaha wa numeni, risane ridjuwe ila faliki ikao walo nyo, tsi bahi wadjau, holiho harumwa emfumontsi ikao ndo raikabili. Sha ngari Mwenyezi Mungu ya ukaya, ngapvadjo hendelea maandamano ikao ngedjo tsanganya wontsi wa Komori wahe masiwa, ikao ngarifikiro yaka ngadjo enda na udjuwa ye sababu yahe maandamano yanu, ha ukaya ngarizishiao sha holiho leo ridja riwaparisa ngasi usoni wao, ngwadjo enda ha urambiya epvanu umuhimu yahe maandamano ikao ngashimilizwao, wa Komori wontsi pia ngwaparwao, ili rionane ho mdjini Marseille, yani maandamano ikao ngayadjaso. نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Watukufu wa Komori wa masiwa manne, hama nde namna ikao ndo mwishiya wananyasi, ma journalistes walo pvanu, wafanya introduction yahao. Sisi wandru mlonao rakantsi pvanu, si warumwa waho wa Komori, si warumwa waho wandru ikao ndo wanao she jihadi sha utsaha entsi yahatru ikaye na uhuriya, sha utsaha entsi yahatru ikaye na amani, sha utsaha entsi yahatru ikaye na mdjitekelezo wa hayina mdzima ndasi wa harumwa entsi. Apvo nge, hama nde isahambwa, ridja pvanu, ha udja resheleze zo wa Komori ukaya ngasina maha minne, rangu randisa imbwana yinu hata ridje riwaswili leo. Ngarendo harumwa mwaha wa nyumeni, mwaha wa nyumeni ikao uribeliliya kheri kamwe ngwapvendzi. Sha riazimiya si wandru wanao imbwana yinu rangu pvala hata ridje riwaswili leo, ripare wa Komori emfumontsi djao. Ripare wa Komori emfumontsi djao, ha udja riwashelezeze izo wadjuwao. Ripare wa Komori emfumontsi djao, ha udja riwambiye anda zipvi efaliki yaka ulazimu rimene emakati ya mwiso yanu, ha utsaha zila ikao ndo rarasandisa randzi rilo na maha minne ya kamili. Wa Komori, ngamdjuwao ukaya harumwa mwaha wapvira, pvapviri ndrongoo zindji ikao wa Komori wontsi pia wazipviti, wazienshi, sha risana rirenge ndrongoo ndraru muhimu, reshelezeze wa Komori ukaya ngizo wadjibu ritsanganyihe, rishemeze. Ze ndrongoo ndraru izo ngamzidjuwao, mongoni mwa izo nde injustice ikao ipviriya emhuu wahe daula yapvira Ahmed Abdallah Ahmed Sambi. Nde injustice ikao ipviriya eraisi wahe le kunguma, mze wahatru, mze Mamadu, ikao ngamumdjuwao, yaka vice-président wahe she isiwa sha Komori sha Ngazidja. Mongoni mwa injustice ikao nde yaparihaniha usoni mwa mwanadamu uwo, injustice ikao iparihaniha, au iparihaniha usoni mwa gouverneur mzamani, bwana Salami, nano wasaya ikao ngarudjuwao ukaya wapvitiziwa injustice itso ndziro minhum. Ye waziri mzamani, bwana Sidi, ikao sontsi pia ngarudjuwao ukaya wandru wao wafungwa ha ndziya tso za haki, wahukumulwa ha ndziya tso za haki, yo mongoni mwe shabaha sha tswengeza wandru ikao ndo wanao imbwana yinu, wadjuhe wapare wa Komori wase wontsi emfumontsi djao. Wadjau, ngapvo izo mziaminiyo, mzienshiyo, mwazienshi, na nde maesha madziro yalo harumwa yentsi, rangu rilo na maha mili zaidi. Emaesha madziro itsongeza mkomori, yatso ushinda yahula kilo ya ntsohole, kuyadjwamba kilo ya mabawa. Izo pia ngazienshiyo harumwa entsi yahatru. Apvo nge yo nde mana ikao rimparani, mdje mke pvadzima nasi, ili mshaenshi harumwa ulimengu. Ili mshanshi oharumwa Komori wontsi pia, warenge funvu emfumo ntsi djao, kamngwapvendzi. Wadjau, ngapvo le kalima la mwiso ikao, sontsi pia ngarudjuao ukaya, ye ezi ya kifudjari, yatrendelwa na Assoumani Azali, irenge hatwa, yahe mwana Mkomori ulo pvondze, ya ukaya, kana udjua yavotiwa, wala kana udjua ende harumwa voti. Izo pia rizitsanganya, rionesa ukaya ngariparao Wakomori, ili ridje, riwaonese izo ikao ndo zilio wazidjuao, riwaeshelezeze, riwapare ridje rike pvadzima nawo emfumo ntsi djao, ha urakio ili olimengu warambuwe zidjiriyo harumwa entsi yahatru. Na izo pia, ngazo parihaniha harumwa omdji wa Marseille kamngwapvendzi. Marahaba mendji, watukufu karipara pvanu, si madhwamana heze média. Apvo sina ridjumusani masuala nyi madhwamana mlo pvanu. Apvo be sisi mrielewano karidjumusani masuala mararu mridjibu. Handali nde maesha madziro yalo Komori, kamyadjuwao. Kaya Wakomori wa traverse harumwa crise alimentaire yaka ndziro. Kapvatsi, kwadjaka ntsu hole rangu wakati mwindji, apvasa ngwadjo lomba aba waho parisa mbaba wale niyo ndziro. Ngaridjosa suala la pvili, nde loi ya promulgué, ya votewa ne madéputé, ho écarter diaspora Comores de France, en l'occurrence. Watsiparo, ani, waziri watsenda ukana dhwamana ya uraisi wa daula Komori. Djari wasuli tsena mahakama fanyiwa ancien président Ahmed Abdallah Sambi. Wakomori wendji wadjo kala kumbi, parce que e mahakama situation économique, ngaridjuwa uma wandru wako lazimu wake pvala. Rangu ngamdjuwao, rangu e député, comment, tsimdjuwa za mbapvi, Abou Chirafi. Abou Chirafi, yako signer ze passeport. Ancien président Ikililou, ngapvo ma ministre de finance wendji waka pvala. Sha hama inu, c'est une justice pour tuer à mort, ou écarter Sambi wa muwe na, wa muwe yafe na mort, kisiasa. Eno mshinda mridjibu idjukweza, mwe masuala mararu, inshallah, kama mshinda mrisa dzima dzima mridjibu, inshallah. Mzee watru bena mngo djoro nikaze. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Watukufu ze média ikao mwarenga fungu usiku wa leo, na wandru wanashama ikao warizingiza pvanu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apvo ntsudja nirenge ndapvi, nendele handa hule. Sha apvo, haini namna udjaka utsaha parce que uzi hamara pia. Swala handa ndila he vie chère. E vie chère. Ne maesha madziro yalo Komori. Ngono djo pezwa matso. Ne conférence de presse fanya djana ne raisi wa daula nizo yadjibu. Udjo onesa djamani udungu djana ezo yahamba djana. Ni bidja shina idunga, ukaya mdru dja para tso mwishi. Imba biyo, sha, ikatsi denge mbapvi, mba extrait na ipvira, na wona, ani wandru waka mwataki ukaya, omsafara ngo mwindji. Ouais, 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 ouais. Mwenelewa, ala bakana na sha mtsi lenda no matembezi mdje ka una plage, ani, ndrongoo za ikao, ndrongoo za batani, nde raisi wa daula wa kamili. Ouais, ouais. Ani, kadjashinda eleza ema journaliste, iza mbeha, sha ngwambo ukaya, kadja hone hala plage, kadja hone hala. Yo nde mbapvi ndrongoo ko, tsiziona, itsi ipvira ma flash, sha ngamhambiyo nika, eka ze mdru, dja paro mwishiya, hukaya, ze ndrongoo za yamba we zindji, zo batani, halafu mdja paro shinda na kene. She zinu ndzo na bekar ze vie chère. Inu tsi leo. E vie chère ketsi ya leo. E vie chère ilo Komori ntsi ya leo, tsi ya djana, sha randzi ikao Azali Assoumani yakantsi ze ndrongoo zipanda. Zizidi, namna ikao Mkomori, mwono ze ndrongoo zapvira, yo tsi ndrongoo za kamda no redjei, parce que ze ndrongoo zipvire makati mwindji. Izapvira harumwa she isiwa sha Ndzuwani, yo kilo ntsohole de wanadamu waka wana hamanku. Ha? Tsizo apvaha inu, hata djaruma mabawa apvaha sa kutsheri, yenu baidi kamda ka ushinda ye, udahoni, weshinda wepanga, wafanya mna ndrongoo wandru wani. Apvaha hata libawa ilo ndo hama dhahabu. Ani, hau, enamna ya endesa we ntsi, yo nde tsongeza eze vie chère zinu hata kwa Sudani. Samahani, ngodjo amba inu manque de compétence, hau, mana wana suka watolwa mali, inikwe ma commerçant, milioni zindji, halafu idje para hano kaya, shereo, ne ntsohole, ngazambo zidja, na pvo kasitsoneha, ye parihana, harumwa 12500, zo riali 2500, karto la bawa, halafu ngosho mdru hahulu pvanu, hako hatsa na uza zo izi tsanu. Inu manque de compétence, ya inu manque ya volonté ya gouvernement wa surveiller, Ma commerçants, ayi hadisi ndini lo pvanu kwezi. Non, adjuwa pvwaka manque de compétence. Ouais. Manque de compétence, ukaya, ndizo amba ukaya, ewa leo inu, mndru uka leo hadja henda hulu bawa. Sayo, sayo, henda nenga tsena, henda huza na hundre na hundre pandani. Parce que Wakomori wawo, ani, c'est pas, yo tsi nde faute yawo, parce que lazima waenshi. Kapvatsi hazi. Eno djoka hula karto ha madjana 2000. Lazima hawise hu 2500. Hula reke wa hena hu 2000. Eno wakaza, wakaza. Bon, manque de compétence. Wakomori kwatsuhundra ha sha utosha, ezi butala zinu pia zinjia harimwa yende na, parce que Azali katsishinda ya gérer ntsi, ikabidi lazima yalawe, parce que inu mndru kaono haya. Mndru kaono haya, reka zinu hoze ngata zimtumbu, lazima uka no, ibidi lazima ya changer inde, parce que zinu ngo katsushinda. Azali katsushinda ya gérer ntsi. D'accord. Yapvo mwana mafundi bayangu wengezo mbapvi yapvo, harenda mwa suala la pvili kwezi. Mimi suala kuhusu harumwa ye maesha hama ndeli ikao ndo zavirilwa ni mwananyasi Farid sha, izo nadjohandza niuzise. Soni mwanyi, hauka ngariwonao yaukaya, zo kweli harumwa ye dunia inu crise inu ireme. Sha, ndesa yo uyo, e madhwamana ikao ndo waongoza weze ntsi izo, ngwendao na ufikiri, e namna ikao ndo wadjo koshinda, warwawe, ye hembu kikao nde idjao iyo. Epvo nge, ngariwonao hama, ye daula ya Komori raha kwatsushinda wahundra light, yaukaya pvanu wandru ngwendao wapvandre, harumwa mlima ulo dziro, hauka ika ngarandzo rangalie mlimadji, ngudjo kwenda alime namnadje. Ngarambao, sha, ngudjo kwenda alime namnadje. Twama hindri nikao ndo sirikali ya mnikao. Yo ndipvana moka, yeba harumwa le suala linu. Ngaramiao mara, ngarambao ma compétence sha, yeba ngaraminio hasontsi pia yaukaya, ye daula ikao, nde iongozao ye ntsi. Ngwanikao jitihadi ha ukweli, ye mlimadji yandjie harumwa zihazi izo. Ili maudu, ritsidja ritubu harumwa e crise ikao ndo yasa yenea. Mwana Mafadel, le suala ilo ngamdjo lidjibu ha janibu mbili. Janibu ya mwando ngamdjo yonika e sura ya ndziro hosoni mwe gouvernement, surtout des ministères de l'économie, ikao ngaraminio ukaya, haina namna yontsi pia, wo nde mndru yadhwaminishiwa ye maesha au ye économie yahe ntsi. Rangu pvala taridja riwaswili leo, karidja paro ona mesure, au karidja paro ishiya mesure yarengewa mndru ndo commerçant mdzima itsoka yontsi yenda kinyume na zila mesure zahe daula. Yo maana, yo dalili yonesa ukaya ye hakika, e ministère ngo ma incompétent, kwatsushinda wafanya zila hazi ikao ndo za walazimu, hauka mongoni mwa zi hazi za walazimu, harumwa janibu ya maesha harumwa ntsi, ndo ushinda wa mesurer ze taratibu za utsongeza ye mwanantsi yaenshi. Holiho kwatsina ye namna ne ze taratibu za unika ze facilité zahe mwanantsi yashinde yadjibeseuwe, lazima relewe ukaya kapvatsi maesha yadjo shinda yende. Apvo nge, e janibu yo pia ngamriho, e ministère de l'économie, ikao wao ndo wagereo, ze ndrongoo izo waka ulazimu wazigere, watsumza suluhisha, umbapvani kauli ya lazima. Sha izo pia, izo ngazidjao, he taratibu mbi ne ze mesure mbi, zirengwao ne daula. Hauka ye daula yandisa Assoumani pvo djumsiha, haina zirudishao zontsi pia ngaziredjeyo, e raisi wahe daula. Hauka wende mndru yatsoshinda ye mesure, yaelewe ukaya, mndru yanikwa dhwamana fulani, yatsoshinda yayasuluhisha. Yapvo ye mdjwabo, ye mdjwabo nde, ye mdjwabo tolwa, izo pia kazitsufanyishiha. Sha hayi hantsi ikundi, sha urenga mali za daula, ha utsaha wanike she ikundi shahao, yapvo kapvatsi mndru djo kabala djo shinda yaredjeziwa. Non, non, kana udjuwa ya changer, karina udjuwa, pvapara hanyi ye taratibu ya changement. Raha Assoumani Azali yadjaelewa ukaya, e mawaziri ya wahe ntsi yo, ngwao ma incompétent, oharumwa ze domaine zontsi pia. Mwanama mbaye ngawe harumwa le funvu lahe ma diaspora. Mwere wa risala, usoni mwe mawakala ikao ndo mwanashama. Namnadje ikao ndo wafikiri risala, ikao ndo madéputé. Wenda na ukubali na uyi tsaguwe kanuni iyo ya ukaya, kapvatsi wakati mdzima ya ukaya mwana mkomori ya ladhimu yatriye harumwa ze fikira zahahe, eka hazalwa Farantsa, ya ukaya ye mkomori. Zinu pia rika vuzilila. Ukaya rangu ndo wakati ikao Assoumani Azali hari référendum, hafanya élection za madéputé. Sontsi pia rika hadhwiri rika uona, rika udjua ukaya haina changement yafanyishiha harumwa ye daula ila, zila zika ufanyishiha ha maslaha ya Assoumani Azali. Yapvo dja zinu, rika ulinda uka ye madéputé ya wanome wala, ngwadjo homologuer ye article ila. She article ila ipvirwa ni wanu wendji. Maraisi wendji wapviri pvala. Wayiwono wayiridhitso. Kapvatsi ya subuti ya hamba izo Assoumani wandru waye wafanya. Hasibabu hindri? Hasibabu ya ukaya pvanu, ekaya e diaspora wafungwa. Apvo entsi ifungwa. Apvo entsi, apvo daula jimla ifungwa. Haukaya e 90% ya économie yahe ntsi ngelawao harumwa e diaspora. Ngasina maha mine, huna maha mitsanu pvanu e diaspora jimla wahimi, hauwana mbwana ya utsaha pvaparahani ya uhaki harumwa e masiwa. Lazima Azali yahundre taratibu ya wafunga. Sha pvala mba pvahanu ikao, pvapvirwa randzi hale. Kapvatsi mndru asubuti yazifanya. Leo haono, au nguono e sura yahe diaspora. Rilo na maha mine pvondze, zasuparo mshinda shimkini harumwa ntsi, ike leo ntsi dja Komoro, wahimi, rilo na maha mine, hura maha mitsanu ngwadaiyo, pvake uhaki harumwa entsi yahawo. Lazima mndru Azali ikao, hapviri harumwa zintsi zontsi pia. Hapviri harumwa ze stratégie zontsi pia, ili yafunge e diaspora. Wakati udja, wakati wa ifunga udja, ili yawaswilishe zile ikao ndo yazandisa. Hauka si rika uona uka e madéputé wala kwatsu nda pvala ha faida ya wana Komoro. E madéputé wala kwatsu nda pvala ha faida ya diaspora. Ntsi duwaze pvala 2019, Msaidie hende hata waswilisha ze liste électorale hunu, ezi waswili ndapvi? Ziredjei Moroni. Ziredjei Moroni bo Komoro. Apvo nge eka leo Assoumani hadja, nda inu wandru wahahe wanomewa pvala wende wavoti zinu. Ye mndru dja Bako. Ndi amini uka Bako, yakahamba zanu ngozira zontsi pia. Ola ka hunu, ngudjuwe diaspora, ngudjuwe stratégie ya Wakomori walo Ulaya. Lazima pvo hende harumwa lobby ya mana zila, ende yakentsi yambe nungu wa mana zila. Apvo nge, mimi personnellement, ngamuamini ukaya Wakomori, haina wakati wadjo mparisa daula ya haki, e mishindzi yakantsiwa ni Assoumani Azali ila, ngedjo henda, ngedjo samba ntsi yontsi pia. Kapvatsi mba ndrongo itsoka yontsi, itsodjo badilishiha. Re sharia shishila, she hantsi zila, zontsi pia ngariamini ukaya, ngashidjo badiliha. Hawendjeza pvapvi kaya harumwa ye suala yo, ani, ngasi harumwa ze mbio. Rilo pvondze izo pia ngamzidjuwao ukaya, ngarandzo ridje rivoti hunu. Hama ndizo mwana mamba yaonesa ukaya, wanu ngwao harumwa ndzia, wako ma diaspora walo pvondze wavoti, wakanile place yahawo. Sha tsi zila, Azali, ila shiyengo, wanu Azali, ani la wenge fwa harumwa me diaspora, ende haiti harumwa sharia. Haukaya leo inu mtru subuti nambe ukaya. Katsudjo wendji pvatsina diaspora, e 80% yahe, via he Komori ngetsi wola wa pvondze. Ondro ngo baka ngwa écarté. Wala ile la inu dia, kaka mtsuzidjua. Mwanadamu wola paro udja hunu makati afanya kudeta. Hadja hunu Farantsa, habalilwe miwango, Marseille pvanu haremwa ziri, hatolwa harumwa salle, haidhara, radio sukuo, e mndru woka, ani, ekandza wone, ani, wa Farantsa surtout Marseille pvanu. Hauka ila namna ikao, ila inu dia, tsi zila, wakaudwa mboka ma diaspora, maosa zanu, wa maosa mishana, izo pia ani mndru raisi wa kamili, ngwambe, awe wezila, ila namna taratibu, akandza écarté wa Komori kamdjo monisani, ani, indrongo za inu dia. Samahani kwezi, pvanu, samahani yao. Pvanu mndru kadori ha mndru mdzima dhwamana haya, tsidwaze keluwa inu, ivotewa, wakati, mheshimiwa Ikililu yaka raisi wa daula. Sha haba kwenda i promulguer, kadje promulguer, ha menace za Azali hamba ukaya, eka utsokoro ntsi wandru wa wadja hunu wa diaspora, wadjo ritawalia. Ye pvanu, sadjo ka haka i promulguer, ani he sinya, ya votwa ne madéputé, adjo karimwe mashaka ya. Sha harenge rendez-vous ndo présidence, yenda mwambiyo ka nge lazimu utsi sinye. Ba wandru wangu wadjo rizingamanya wadja hunu, apvo karina paro ruma. Hadja hunu hazi. Apvo apvaha mdjo, subuti mi nambo kawe dhwamana ngiyo ye Ikililu na etse na pvana tsi mndru mdzima. Non, non, même si tu, harumwa, Ntsina udjua kaye wa Ikililu. Ngamdjo amba ka sababu ya tsi valide, non, non. Voilà, ngamdjo amba ka abo, il est complice, il est complice. Mwanama Ben Abdou, mwanama Farid, ngamfikiri ya ukaya harumwa yezi ya Ikililu rienshi ze loi zako voté wa l'Assemblée, epvo nge harumwa loi hama nda inu. Ikao ngamfikiri ka harumwa ze loi, ikao ndo wakati Ikililu yaka dhwamana, ikao hika ulindwa yazipvitse, ngamfikiri ka ezo loi hazipvitse. Yapvo mndru ngudjo amba ukaya, ukaya, ntsuona pvanu kawe loi yandzihwa, uka leo lidje promulguéwa, inu kedjo ka ipvitsa. Sasa sha, ngamfikiri ka, wotsi upande ka ukabidi rinji. Upande ka ukabidi rinji apvasa inu. Eza husu uliho, izo zontsi pia ngariko zienshe fomontsi. Sha ndo ka, ngarandzo ruone ila mada ikao ndo ya arrivé. Eza husu ila, karino djo amba mahakama, uka karina shinda raelewe namna ikao ndo ze habari zaendelea. Ya situation économique. Voilà. Sha ama, ndi namna ikao raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yaka hwenda na hojiwa. Riono namna ikao ndo le djaliku la zinwa, harumwa mawakala, ridja o mahakama, riono namna ikao ndo Sambi ya zinwa. Baadhwi ya hatru ridjuzisa, e hakika Ahmed Abdallah Mohamed Sambi raisi mzamani wahe Komori haka uhojiwa ha suala ngini ha ukaya, rienshi hasontsi pia, ye mahakama ngayo ha ngayo, sha karidjeshi le suala lahe citoyenneté, ho udhukurulwa, yauka itsongeza, yule zaka ufungwa, yeze mali, ngizo na paka pvanu wa Komori, sino ka Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yafungwa, sha ani, epvo nge, nyi mbisije, eba mbise namna ikao ndo raona, hau, nganya udongo adjikao, ndo mwaona. Amwana nyongeze yapvo tsena. Ahmed Abdallah Sambi, hadisi ne mavuka hari djadja bo ka holiho nde kanuni ya hentsi wanu wala wala. Hadjivuru. Hondjeza yapvo, haka na haki hodjivuru hau. Wala. Izo nazo kaya, inu mascarade ya kawira. Ikao ngamshindo kaya makati ya kaurengwa handani. Trouble public. Trouble à l'ordre public. Ah, à l'ordre public. Le secrétaire wa ministre de l'Intérieur. Unaelewa, yo ndio mwandu, ha? Idja, pvapviri tsi mezi mingapvi, ha? Usweza affaire yahe citoyenneté économique. Wende hata watsahe preuve, kapvatsi preuve. Tsawala wende hata wambe ukaya trahison. Ani, akaujugewa à la haute trahison. Halafu zina tuna wambe ukaya, pvanu, ayo, ani, ayo mkomori haelewaki. Ani zila taratibu, kaya mwanadamu wengu wa merde, politiquement, apvo nge lazima ritso ndreva hanu rimfunge. Voilà. Apvo nge zila, juzi la wakaona rwe eseni yakauvira. Akana haki udjiretire. Parce que, harimwa sharia, mhotela kisharia. Kabla ujuge mwanadamu, wanadamu wala lazima wakentsi kisharia. Halafu wala wanadamu wakantsi wala, ema avocat wahe, assesseur des juges, wakadja kantsi kisharia. Et comment voulez-vous, ani ye wahi ya ndjia harimwa jeu. Kana udjo ndjia harimwa jeu, ikao déjà wala udjo kamhukumu, kwadja kantsi kisharia. Atungo kaye juge ngudjo dossier he wono. Voilà. Juge wa sha zambwa wala, zambwa. Donc, apvanu soka ketsina maana. Ketsina maana. Apvo nge ya wakana haki. Ha? Weni sisi wasa kana haki udjivura. Mwanama mbaye, waswili mwanama Ben Abdou. Ngamwisho pvondze, ngamdunga unga hangayo, mahakama ikao yo djufanyishiha harumwa zentsi zo pvondze. Namna mbiye mbapvi. Itrendwa hindri ikao sho lazimisha upvehwa harumwa perpète. Eba ngadjo djitsanganya harumwa le kalima la ukaya, shiyengo shindji sho kusingiza mwanadamu wa paro na ibo. Pvanu, afikira mabeseye, wakati ngo fupvi, wa udjibu masuala mendji ikao karidja ya préparer ho djapvanu. Sha bese ndo humnikani, wa ukweli wa ye hadisi. Sisi ngaridjuwao ukaya le suala ilo, ilo tsi suala ikao ngaridjo uka wafupvi au wafumatso hodjibu ukaya zipviri nayi hodjumwizo. Sha namkeradhi mwanama au wananyasi ma journaliste mlo pvanu, rindjiye oharumwa e cadre, ezi zaripveha pvanu, riparao wa Komori, e mfumontsi djao. Ili sontsi piya rike waaminifu, ridjuwe ukaya ze ndrongoo mzambao zinu zontsi piya ngazo unda wandru wendji wa sharia, wadjo ukaya pvo ye mfumontsi, wadjo uzamba, ili wa Komori wontsi piya wazidjuwe, no walo pvondze wazidjuwe. Djali ka usaza mwa. Sha pvanu usiku wa leo inu, si wandru ramkalandzani pvanu, rika udja ritriye shime harumwa Komori walo Ulaya, rika udja ritriye shime harumwa Komori walo Marseille, waelewe ukaya ye hukuma rasara nikiwayo, ya uka karina udjuwa rabaliya emba hindru yahatru, renda rakantsi, raifikiriya. lazima rishemeze. No mshemezo uwo, wo mshemezo ikao nge ladhimu ridje pvadzima sontsi pia. Wakomori waelewe, ko Wakomori walo pvondze, wakoza ngwakozao leo, wambwa kwana kudja pvo ntsi dju hao, wadje wavotiwa, kuyadjo amba uvoti. Apvo ngele suala ilo, ilo ngaliparao Wakomori wontsi pia. Kalitsi la wandru ikao ndo wanao daula yake. Sha ilo lahe mwana Mkomori ulo pvondze, remhuu, remtiti. Hususwan, ngamdjo zamba no lolo. Uka le suala linu nge ladhimu iyo renge upanga. Rireme, no upanga rilo nuwo, ndo wana hatru. Hauka juzi Komori yahatru, ikaenda yajusiwa harumwa mpira wa mndru, ukajusiwa ne mwana wa diaspora. Yapvo leo ngamparo wananya wao, no wandru ikao ha karibu mwao, wawaonese ne picha la ukaya, e mwana Mkomori, hazilwa kana udjuwa yende hula tsena. Yapvo ngwaone furswa, ya udjuwa wawaniye. Wambe ukana na si pvatsu karina udjuwa ridje. Hauka si rizalwa ni wadzadze walo Ulaya, si rizalwa ni wababa walo Ulaya, si ridjuhulwa ni wabayi walo Ulaya. Esha hatru ngisho Ulaya. Ndo ramba ngaridjao riwaniye ntsi yahatru, ikena suraya, ribaliye beramu hwenda harumwa ntsi yahatru. Ewa. Apvo nge, kari wasuli harumwa daraja ya mada iyo. Na mribuliye riwonese ukaya, owana hatru na waraniye harumwa le suala linu. Wadje, hawindji ye mfumo ntsi djao kamba pvendze, ili ridje rike pvadzima nao, waeleze Wakomori, uka pvanu, entsi ila yahatru si nao, na ngaridjo udjuwa riwaniye, haina mahala nikao, ndo rilio. Ewa, aruso suala dzima, haubaza haraka rene ndiyo, ye pvanu, e mazama ya société civile, ndjuko organiser omwendo unu, e marche inu, e mfumontsi, ani, makungumanyo mangapvi, yele rasa ngapvi, ani makungumanyo pia ndjuko organiser. Amana lazima rimu ina malandro enda wotsoka makungumanyo mendji yaka, yatrende e mouvement, ije, nge ya paro wandru, ani, ngayo mangapvi, ye lera hindri ilo pvahanu, ye départ nda pvapvi, ye message hindri yo lancer, ile pia ritsanganya riziyo mpango wa kazi. Marahaba. Handani ndo mwambiani nyi Wakomori, nane nyi wananyasi mwarusi le suala ilo. Ukaya e marche inu ngedjo fanyishiha e mwezi 21. Ngedjo handisa ho place Dix ya Marseille. Ngedjo waswilisha hata saa 8. Saa 8, saa 8 nge ladhimu heni mwana Mkomori ulo mbapvi hanu, yakaye ho place Dix. Saa 8 kangwa mendji. Ngaridjo ulawa yapvo, ridunge hata ho préfecture ya Marseille, apvo ndapvo ridjo ziya, rirongole yapvo. E makungumanyo ikao ndo waimiliya omparo unu, handani ngapvo ze inter-appel. Handani ngapvo ze inter-appel, ikao ngamzidjuwao ukaya, yo nde appel ya Paris, yo nde appel ya Lyon, yo nde appel ya Nice, yo nde appel ya Marseille. Hankado apvili ngapvo ne kungumanyo lahe omdjimliso wahe ze opposition. Omdjimliso wahe le makungumanyo ya opposition ngwadjo ukaya yapvo, nane inu yambwao Front Commun, nane mdzadze mwendza irumbi, wandru wontsi pia waimiliya, nane ze gouvernement zo mbili, ikao ngizo pvanu ngaziwanawe bwana inu nangu pvala tadjero si leo. Wandru wao ngwashangiriyao omparo unu, kamngwa pvendze, ngwadjo uka pvadzima nasi, e madhwamana wa wandru wao wontsi pia kamngwa pvendze. Ngwadjo uka pvadzima nasi, randzi saa 8, lahe le 21, omdjini Marseille. Inshallah, marahaba mendji. Sawa. Apvo, kira wani wandru mrudunga wa pia ritimizi la point de presse, wani mjamba kadjaka wa banga ritimizo wanu. Ukaya pvo na mdje ha windji, mana risa ritimize masuala rakosi madhwamana walo pvanu. Apvo ngafikiri ukaya ngaridjo couper matangazo, hata mfumontsi tsena djeri, ya mwesa 8 iyo, djeri couvre maandamano, inshallah. Oh.